Omo, there's levels to this painting of a thing o. This one na painting in a different level. This guy na guru when it comes to painting. See creativity na. This guy good. No kind of painting work wey this guy no fit do. Be it realistic painting, hyper-realistic painting, even 3D perspective painting, this guy dey game. When you're good, you're good, abeg. Try watch this video carefully till the end. I don compile like some of him work for this video. You go see work wey this guy dey create. Anything wey you dey do for this life, any kind of work wey you dey do, just add passion and creativity into am. Love what you do and you go excel, you go win big time. One day the world go hear about you. Easy. This one no be wallpaper, na painting o. Easy. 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 Creative work wey dey burst brain. No, I dey appreciate people wey dey add creativity to their work like this. Abeg, rate this guy work and share this video. Share this video. Nigerians, we good. Nigerians are very creative and talented. Abeg, share this video, promote this guy work. Promote him work, the guy good. Omo, no na, this is mind blowing. Who be this guy? See 3D perspective painting. Why I no go share video like this? Why I no go share am? This guy good. You can see the job. Mashallah. Abeg, abeg, try share this video. Drop a comment for this guy. Like this video. Make we help make this guy go viral. This guy deserves to go viral. This guy good. No forget to share this video. Thank you for watching.